Sipwe achocho ne ekis mwitir pwe sia kon pwan mongono. Iwe sipwe pwan iotek sefan. Sipwe tingor ach aninis Kot epwe anisikich. Semem Kot non nang, sipwe kinisou ngonuk pwan mwareituk ren om tumunuoch ngenikem, pwan ren chan noum we Anaemon Jises Kraist, kopwe kan nimetikich ren chon mi manaman. Anisikich pwe sipwe kaeo ngeni mettoch me ka kan apasa ngenikich. Pwan anisikich pwe sipwe tongeni pochokun ngeni manauen ach souneng, sipwe ma journey fetan fein won ei fonufan nge sipwe chemonuk pwe Semach Kot ka tongeikich kan non ach keran nipwakingau meinisin. En ka pwan sinei usun ach turuno fan iten accident me met kanan, nge auchean ka tongeikich meinisin. Kese mochen sipwe pout mwanino, pwe ka mochen sipwe fokkun fetan non ewe urur ka mochen pwe sipwe chufengen meinisin tori pwan tongeach. Ekkewe sia pwan share ewe tongen Kot ngenir, pwan ewe kapasen Kot, pwe sipwe nonnom reom non ewe neni mi ning, mi ochipwer, ka awora fan itach meinisin. Fitikich seni poputan ei sukun, sukunen kapasom, pwan tori wesinon, fan itom Jises sia tingor kinisou chapur. Amen. Amen, amen. Itenapen non ei pwinin era, peiaseno nge mi chiwen manau. Ina upwe era pwe, epwe ifa usun emon mi peiaseno nge mi chok chiwen manau. Ei poraus. Ekkewe chon sukun non ewe American literature ra fokkun sineochu an ei mwan Edgar Allan Poe, pwe a men itefouno non an angangoch ne forata an story ika an poraus. Iei an ei poraus itenapan era pwe, Turunon ewe imwen Usher. Porausen emon fefin, ei a porausen emon fefin, nupwen an ewe twin brother ika mongean we ir nipwei, a peiaseni nge mi chok chiwen manau. Wow. Iwe ena fefin a pwisin tou me non pworun we, iwe a efisata an mongean we nipwein we a mano. Pokiten a ruko ren an kuna sefani pwe fefinan we a kuna sefani ika manau sefan. Wow, met upwe era ika fis ngeni emon ei? Ika mwanino chok ne peiaseni emon nge mi manau? Ika wesewesen purposely bury emon na nge a pwan manau sefan? Ei watten mairu ika. Ina met mi fis non eu chok poraus esap wesen eu true story, me usun ena literature an chon Merika. Ikenai mi wor aramas mi manau sefan mwirin ar peiaseno nge ese pwan, fitemon chok, esap pwan chommong. Nge ren manauen souneng epwe pwan iei chok usun. Ina upwe era, ifa usun? Iwe Paipen, ika baptize, Paipen a kapas usun pwe iei met mi fis ren emon a mochen epwe wor ewe manauen ekkesiwin ika up sefan. Ewe peiaseno, ewe inis mi tipis, nge nupwen a pwata seni ewe konik, konikin baptize, epwe wor ewe manau mi fo non Jises. Amen. Iei auchean ei men manau sefan. Iei auchean ei men manau sefan non Kraist. Jises a kapas usun auchean ei baptize, epwe wor ach weweiti met auchean. Pun esap wor aramas repwe peiaseno nge en mi chok chiwen manau. Iwe ina wewen ei men baptize sipwe awewe ngeni kich non ei pwinin, iei sipwe poraus won ekkana kapas eis. Pwe mi wor met Paipen era, fan fitu sipwe baptize, sipwe feino porausen non ei pwinin. Nge mi wor ekkoch re era pwe ra baptize fan fitu, nge usun ese wor ewe manauen ekkesiwin. Pun neman re chok baptize nge, ir baptize nge mi chok manau, ina ir mi chok manau. Epwe usun wor Paipen era nupwen emon baptize epwe mano. Epwe mano, pun ina ewe manon baptize, ewe upusefan, epwe wesewesen wor ewe enimenim. Iwe manausefan a wor ewe minafon manau. Esap chuen manausefan non eu sokkun, ewe manau, ewe mano non nge epwe eu sokkun, usun ewe born, into God's kingdom, an Kot we atoteni manauen ewe aramas. Iwe sipwe feino non ekkewe wokisin pwe epwe pwan pwisin emwenikich won, e? Ifa auchean papatais? Oupwe anneani Jon sopun 3 wokisin 5. Oupwe poraus, mi wor kana mic remi, epwe. Jises a apasa ngeni, Ewer, upwe apasa ngonuk pwe esap wor emon epwe tongeni tonong non ewe muun Kot ika pwe ese up sefan ren konik o ren ewe Ngun mi Fel ika Ngunupin. Amen, amen. Amen. Iwe, ina usun auchean ewe papatais, e up sefan non met? Konik me ewe Ngun mi Fel. Met ewe saiwonon aurour ngeni noun Jises kewe chon kaeo? Matiu sopun 28 wokisin 19, me mwen an epwe no nang, iwe mi wor ra aurour Jises a ereni ekkewe chon kaeo repwe fori me mwen ewe papatais. Iwe pwe anneani 19. Matiu sopun 28 wokisin 19. Matiu sopun 28 wokisin 19 a apasa, Iwe oupwe feino ren aramas meinisin won fonufan o oupwe ewinireno pwe repwe nei chon kaeo. Oupwe papataisinir fan iten ewe Sam, ewe Nau, me ewe Ngun mi Pin. Iwe, ina ena translation mi wor ekis tumunungaw me ie. Pwe Jises a ereni noun kewe chon kaeo, esap ren ar repwe chok, pwe ifa usun ar repwe ewinireno, nge repwe teach, repwe afanafaner. Me mwen an emon epwe papatais epwe akkom rongorong, teach, afanafana, nge esap ewinireno. Iwe chok etino iwe sa chok pwe, erenuk, pwe chok ewinir kopwe emon chon Seven Days. Mi weweiti, ena term mi oro, ese kon pwan reasonable, mi ekis wewe ngaw. Nge pwe feino teach, afanafana, ien epwe afanafana, o nuku epwe fet? Papatais fan iten ion? Ewe Kot Sam, Kot Nau, Kot Ngun mi Fel. Amen. Ina wewen mi auchea, pwan met si fori non ei ukukun 2 wik. Mwareiti Kot. Kinisou ren ami pwan kan pekus. Kot epwe pwan pwisin efeiochukemi. Ika met? Pwan ami kinisou pwan kana pwan etto non ei wik. Pwan ami meinisin. Kot mi efeiochukich. Pekus mo. Nge ma sipwe chok nuku pwe ina met Kot e mochen. Ei kapas epwe tou ngenikich. Pwe sipwe ma angei feiochun. Ika met? Feioch ngeni chon rongorong ra ma kan fori. Iwe, fite sokkun papatais Paipen a kapas usun pwe repwe fori? Met sokkun papatais? Ika fan ifa usun papatais Paipen a kapas usun? Efisus sopun 4 wokisin 5. Efisus sopun 4 wokisin 5, kopwe mochen anneani. Epwe angei noum mic ewe poraus, pwe sipwe. Wokisin 5, iwe iei met a pwan apasa. Mei wor emon chok Samon, eu chok nuku, eu chok papatais. Eu chok papatais. Eu chok papatais, yeah. Iwe, fitu papatais? Eu chok. Eu chok. Emon Samon, ika eu ach nuku, emon ach Samon, iwe eu papatais. Ina met mochenin Kot. Ina pwe kapas eis, ifa ena papatais e kapas usun? Ina sipwe soposopono non kapas eis epwe pwisin ponueni mwirin. Ifa usun an Jises papatais? Mak sopun 1 wokisin 9 me 10. Ifa usun an Jises papatais? Mak sopun 1 wokisin 9 me 10. Mak sopun 1 wokisin 9, 10, wokisin 9 a apasa, Mwirin ekis chok fansoun Jises a feito seni Nasaret me non Kaneni, iwe a papataisino, a papataisino, a papataisino ren Jon non ewe chonupupu Jorotan. Iwe non chok ewe atun Jises a tota seni non ewe konik, a kuna nang pwe a sukuno. Iwe ewe Ngunupin a feitiw won usun chok emon muro. Iwe ifa usun an Jises papatais? Ena papatais non ewe chonupupu Jortan, ika met? Ese chok nom nepekin ewe chonupupu Jortan, ika met? Nge ewe wokisin era a tota seni ewe konik Jortan. Pwata? Pun a fen wes ewe papatais, ina sipwe poraus won met a fori ren a tota sefan. Ina usun a papatais, ewe ie wor ie konik, ina usun ewe ie Jises a papatais ie. Napengeni ekkei met re fori non me chommong mwichefen, kanamanam, wor pwe re chok aimur won mokurer. Eu chok sprinkle, eu chok aimur ena. Ese wesen usun met Jises e fori, e tota non konik, ewe ie mi watte ie, ewe konik, iwe a me papatais. Mei pwan ekkoch, mi pwan angangen ekkoch papatais, Paipen a kapas usun. Oupwe mochen anneani Foffor sopun 8, wokisin 38 me 39. Oupwe mochen anneani Foffor sopun 8. Foffor sopun 8. 38, 39. Wokisin 38. Okay, 38. Pwan 39. A apasa, ewe meinap a ukano wan we kuruma. Kuruma. Iwe Filip me ewe meinap ra totiw non ewe konik. Iwe Filip a papatais i. Iwe, 39, a apasa, nupwen ra tou me non ewe konik, Ngunun ewe Samon a uwano Filip. Ewe meinap ese chiwen kuna atewe, nge a sopweno an we sai o a fokkun pwapwa. Amen, amen. Iwe ina usun Filip me ewe eunuch ika meinapen sounfiu ra feino sese, Filip a kan afanafan ngeni ewe eunuch ika meinapen sounfiu usun Jises Kraist ewe Muun Kot an epwe etiwa. Iwe, an a nuku a papatais iwe totiw. Ese pwan era tota, pwan chok nom pwe totiw non ewe konik nepekin ewe an, a papatais iwe mwirin a pwan ta sefanita. Ina usun a papatais, epwe wesewesen nom ewe inis non ewe konik. Ifan auchean ewe papataisin konik Paipen a kapas usun? Imensen. Ese chok pwe feino kopwe awewe ngeni chok kana, chok sia ku ngeni pun usap fosun me ngang pun. Kopwe chok ereni auchean ines, sipwe poraus usun papatais. Summarize-ini chok. Iwe ina, met ena wokisin ka anneani, eunuch, ewe eunuch me Filip, ewe meinapen sounfiu. Ifan auchean ewe papataisin konik Paipen a kapas usun? Foffor sopun 22 wokisin 14. Foffor sopun 22 wokisin 14. Wokisin 14 a apasa, A apasa, ewe Koten ach kewe neo a finuketa pwe kopwe sinei netipan o kuna noun we chon angang mi pung. Iwe kopwe rong mongungun pwe epwe pwisin kapas ngonuk. 14 ena ka anneani. Iwe ina, ena papataisen konik, pwan ewe papataisen Ngun mi Fel mi chok chufengen ika met. Ena Ngun mi Fel ina usun auchean ena papataisen konik, epwe pwan pwarata usun angangen ewe Ngun mi Fel an epwe kapas ngeni ewe aramas akkaewin non ei fansoun. Ina met porausen ewe Ngun mi Fel an epwe angang non netipen aramas. Pun ewe konik me ewe papataisen Ngun mi Fel ese tongeni imufesen, mi chok akoko fengen. Iwe ina mi auchea ena papataisen konik, ika papataisen Ngun mi Fel, akkaewin mi angang non netipen aramas chok mono sise kuna ren mesach pwe ena papataisen Ngun mi Fel eu an Kot angang pwisin. Mi tongeni ena papataisen Ngun mi Fel seni non ekkewe fansoun pwan ikenai, pwan nesoponon tori ewe papataisen konik epwe wor. Ina wisen ewe chon afanafana ewe kapasen Kot usun won ewe Jon Soupapatais. A afanafana ewe kapasen Kot iwe Jises pwisin a papatais, ina atun ewe mongungu seni asan a feito poraus pwe iei nei we. Kot Sam a poraus iei nei we ua fokkun tongei, echeni, a fori usun netipei, iwe ewe Ngun mi Fel, ewe usun muro ina i, ewe Ngun mi Fel a angang non ewe fansoun. Iei met auchean papatais ngeni emon aramas, Rom sopun 6 wokisin 4. Oupwe poraus Rom nupwen a wor remi mic, pwe sipwe rongorong. Wokisin 4 era, iwe, ren ach papatais sia fiti i ne peiaseno, pwan fiti i non an mano. Pun usun chok Kraist a manauata seni mano ren manamanen ningen ewe Sam. Pwan ina chok usun ach sipwe angei ewe manau mi fo. Iwe nupwen emon a papatais, ina wewen papatais epwe papataisino non ewe konik, epwe papatais, epwe no fan ewe konik, ina ena mano, sia fiti Kraist non an mano, non ewe papatais. Ewe aramas a nom fan ewe konik a mano. Ese ngasangas pwe ika emon ngasangas iwe a tonong konik non pwoutun mauan, ika met. Iwe, emon a tota seni ewe nekian papatais ewe konik, iwe a eu minafo non Kraist. Wewen ina auchean ena papatais, sia fiti Kraist non an mano, sia pwan fiti non an manausefan, a wor ewe minafon inis non Kraist. Ika pwe emon chon afanafan a chok afanafan, afanafan, iwe a eis ika ion a mochen epwe aier non manauan. Ra feito iwe a iotekir. Eu chok dedication ena. Eu chok iotek fan iten ekkewe aramas. Ika met? Nge esap eu angangen papatais ewe. Wesewesen ien ennetin true conversion, ennetin upusefan non ena angangen papatais. Pwe sia fiti Kraist non an we mano, pwan fiti non an we manausefan, a wor ewe manau mi fo non Kraist. Fan iten ion ekkewe aramas ra papatais. Kaletia sopun 3 wokisin 27. Anneani ion a nom ren ena mic. Iwe iei usun met Kaletia sopun 4 wokisin, sopun 3. Sopun 3 wokisin 27. Iwe iei met a pwan apasa. Oua chufengen me Kraist ren ami papataisino. Iwe, oua pwuritanong ewe manauen Kraist. Iwe, 27 chok. Emon a papatais, a papatais fan iten ion? A ma pwuritanong Kraist, ika met? Emon a papatais fan iten Kraist, ina wesewesen pwan ewe met mi auchea. Emon a papatais iwe a wanong Kraist non manauan non ewe fansoun. A emon minafo, esap pwan chiwen chechemeni met i a fori, pun a fiti Kraist ne fen mano, peiaseno, a ekkewe tipisin mi ne nom. Ifa usun om kopwe sinei pwe ka monnota ren om kopwe ne papatais? Ekkewe unungat kapas eis epwe emwenikich. Epwe ifa usun an emon epwe monnota mwen an epwe papatais? Omusano, ena tiu nom. Met mi namot an emon epwe papatais? Mark sopun 16 wokisin 16. Mark sopun 16 wokisin 16. Mark 16 wokisin 16, iei met a apasa: Ion epwe nuku o papatais, epwe manau. Nge ion ese nuku, epwe poutmwanino. Kinisou ngeni Kot pwan ren ena wokisin. A pwan achema ngenikich pwe ion epwe papatais epwe fet? Epwe manau. Nge ion ese papatais epwe fet? Epwe poutmwanino. Pwipwi souneng, chon rongorong non ei kapas non ei pwinin pwan ekkana ir mi rong won Facebook, ren Chuuk me Guam me ekkan fonu, pwe papatais mi auchea. Eu wesewesen angangen amanau non ach we Samon. Amen. Ina pwata mi auchea sipwe sen angei ewe papataisin konik ren ewe Ngun mi Fel, pun ina ach ena feioch sipwe fokkun emwen fan emwenien Kot non ewe angangen papatais. Ifa usun om kopwe sinei pwe ka monnota ren om kopwe ne papatais? Ikkei ewin, kopwe weweiti usun ewe afanafan Jises a kapas usun. Matthew sopun 28, wokisin 19 me 20. Sia fen pwan anneani 19, pwan anneani 20. Matthew sopun 28, wokisin 19 me 20. Iwe ua fen anneani wokisin 19. 20. Wokisin 20, iei met a apasa: Iwe, oupwe afanafaner pwe repwe anneasochisi mettoch meinisin minne ua fen annuk ngenikemi. Iwe, oupwe nonnom rem fansoun meinisin tori nesoponon fonufan. Oupwe nonnom rem fansoun meinisin tori nesoponon fonufan. Yes. Amen. Iwe, ouse mochen upwe aweweochu, sipwe anisi ei wokisin pun epwe wor ach weweiti. Eh? Iei napengeni kich sipwe pwan miss out won ei. Pun wesinon, an emon papatais, met ena era, oupwe afanafana usun met ua fen apasa. Iwe upwe nonnom remi tori net? Feinfeino chok. Esap wesin papatais, oh, I'm good enough. No, esap ina. Pwe ina ena chok beginning of experience, poputan ach experience ngeni Kraist a ani ewe manau sefan non Jises Kraist. Iwe sipwe fori, sopweno chok ne anneani kapasen Kot. Iotek, meditate, me share usun ewe kapasen Kot ngeni ion kopwe share ngeni ena kapas. Ika met, pwe sipwe chok nonnom fori met usun. Ina pwata wesin chon papatais si ngeni nour Paipen me ekkewe nesen. Ita mei nour ika souneng mi tongeni afford, wor ren won iwe pwisin kamo noun Paipen pun ina ewe epwe mamarino non ewe kapas. Nge fan iten an mwichefen kan mochen anisikemi, ika mi weires Paipen ngenikemi, iwe sipwe ngenikemi Paipen me ekkewe nesen pun epwe ifa usun ei nesen, nesenin ei me ifa usun an Setan turutiw, ifa usun an emon omusomus, ifa usun an emon epwe share ewe kapasen Kot. Iwe ikkena ekkana mettoch sipwe sopweno ne fori met usun sia fen sinei. Ekkoch re chok era pwe papatais iwe, ina. Ina ei mettoch upwe apasa sipwe tingor fan iten ach angangen Kot. Sipwe pochokun. En nurture a men auchea. Ngang mi pwan pwisin mefi, kana eni pwe ngang, pwan ekkoch nouwis non ei wewe pwe sisap chok papataisi aramas, iwe a ina chok wesinon. Sipwe ne tawer, follow up. Osukuner. Pun repwe chok sopweno ne kaeo usun met sia fen afanafana ngenir. Nge me sia kan chok tuno o a nafi, ewe chok, oro, imesen ewe chok, a ina pun a fen rongorong ewe kapas. Nge mi sipwe chok ne sopweno ne visit, eh? Ioteki, me pwan ika wor ar kapas eis, aninis fengen, pun iei popun, iei ach ini pwe nge ekkoch, eu popun, ai nuku. Popun eu sipwe pwan vaccinated, ika emon a vaccinated, a pwan patapatano non manauen souneng. Ewin, ese naf ar repwe weweiti ewe kapasen Kot. Oruan, energy mi nipwakingau. Ururun sipwe chok sopwono. Emon a pochokun non mwichefen ewe chok. Iwe pokiten ar kinisou, iwe pwan no sen usun ewe tongen Kot ngeni pwan kewe ekkoch. Upwe erenikemi nupwen ai tonong non ei mwichefen, usun chok pwan emon souneng. Nupwen ai fiti ewe pastor ren ewe Bible study, usun mi pwan apochokuna manauen ai souneng. Ewer. Ngang pwan chok, ina pwan ei popun ika upwe retire ese no pwan non, ika tipen Kot, upwe pwan mochen upwe pwan souneng sefan usun minne pwan visit aramas. Pun pwan me kuna ningen Kot are pwan angang non met ururun ngang mi nipwakingau pun ua kan fetan apwangapwang. Nge upwe pwan share usun ena kapasen Kot non ukukun ai tongeni. Kot epwe kan pwan ngeniei tufichin met upwe fori ese no pwan non. Iwe ina pwata mi auchea en me ngang, sipwe chok sopweno ne anisi souneng aramas, ekkewe ra fen etiwa pwan ekkewe repwe pwan pachenong non ewe faminin Kot. Sipwe aninis fengen. Ika met, sipwe anapano ei tongen Kot won fonufan. Met ua wor ach Chuuk, fan ekkoch kich mi kan osupwang won ei. Chon papatais me ena epek. Ewe elder epwe ne wisen angang ngeni chon ena epek, e? Chon ewe papatais me newe inan. Ewe tiken ika ewe elder epwe ne wisen anisi ewe chon papatais me mecheti me ikenan. En ekkewe kumi, ngang mi erenikemi, oupwe pwan achocho ne anisi ekkewe mi kanong ngenikemi. Wisen ewe church pastor ua kan erenir, oupwe ne chok kori sipwe visit. Ina wisei we. Sipwe aninis fengen. Pun nepoputan ach angang ngeni Kot mi mecheres, pun chon fitemon chok. Ina repwe chok chon fomon ika wonumon. Nge ikenai, a puku chon mwichefen. Iwe emon chok pastor ese tongeni tufich an epwe, pun ika ewe pastor epwe chok awora schedule ren emon me emon souneng non ena 700. Ina epwe wesino 1 ier ika 2 ier ese tongeni, sipwe chok fite 500. Usun ach, sa 500 ekkoch non membership, iwe sise tongeni sipwe visit meinisin souneng non chok ewe ier. Ina pwata mi och sipwe me wor small group, emon me emon non ach famini sipwe visit, sipwe tongei angangen Kot. Ach sipwe pwan anisi ekkana chiechiach mi kan nom non osupwang, mi patapatano ika. Iwe, ena ru, nuku, an Jises afanafan. Mark sopun 16, wokisin 16, sia fen anneani. Pwe io nuku epwe fet, epwe papatais, pun epwe manau. Ina usun an Jises afanafan. Epwe wesen nuku usun auchean ewe fen papatais. Pun ika emon ese nuku auchean ewe papatais, iwe ina epwe chok pum, ese wor pwe a pwan patapatano. Pun ese nuku pwe ewe papatais an Jises. A papataisino fan iten Jises. Ese chok papatais fan iten ewe elder ika fan iten ewe ika fan iten ewe pastor ika met. Usun ach papatais, sia etiwa Jises Kraist. Ina pwata epwe wor ach tipepochokun, mwan pochokun, fefin pochokun non ach we Samon. Sipwe weweiti usun auchean papatais. Iwe ena si, kopwe aier seni om kewe tipis ka fen fori. Kopwe anneani Foffor sopun 2 wokisin 38. Foffor sopun 2 wokisin 38. Epwe wor an ewe aramas aier seni an tipis, met ewe aramas a fen fori. Iei met epwe pwan fis nupwen papatais. Pwata? Ewe papataisen Ngun mi Fel a fen angang non manauen ewe aramas mwen an papataisen konik. Ewe Ngun mi Fel a fen angang, anneani Foffor sopun 2 wokisin 38. Foffor sopun 2 wokisin 38 a apasa, Peter a apasa ngenir, emon me emon ami oupwe aier seni ami tipis, oupwe papatais fan itan Jises Kraist, pun ami kewe tipis repwe museno. Iwe oupwe angei ewe Ngun mi Fel an Kot we liffang. Amen, amen. Iei wesewesen pwan true conversion. Nupwen emon epwe papatais iwe esap kinamwe pwe epwe chok usun ngang mi erenikemi usun ewe, ika epwe wor ewe watte sai ika mettoch eu event epwe fis nesor. Iwe me sise kinamwe, sia chok mochen epwe muttir ranino ika met, pun sipwe no fiti ewe eu event mi auchea. Iwe ina pwata mwen an emon epwe papatais ren ewe papataisen konik, ewe Ngun mi Fel a, ese chiwen kinamwe, a mochen chok epwe etto saramano ewe ran. Amen. Pun a wor ewe chengen me pwapwa an epwe ne churi wesewesen ennetin Jises Kraist. Pun ika ese wor ei sokkun ekiek, iwe sipwe chok osupwang. Papataisin chok konuk epwe wor, nge ewe papataisin Ngun mi Fel esap wor, mi weires. Nge pwe sene ennetin aier, sipwe aier seni ach tipis. Nge ika emon ese aier, iwe that's another problem. Kot Ngun mi Fel epwe chok pwan angang sefan. Ina pwata ekkoch me ir re papatais, re matamatano ra pwan papatais sefan. Nge auchea chok wesewesen en, eu papatais mi auchea Kot a kapas usun sipwe up sefan non konik me ren Ngun mi Fel. Iwe, era D, ka tipeu ngeni om kopwene kun seni tipis. Rom sopun 6 wokisin 5 me 6. Akkom. Rom sopun 6 wokisin 5 me 6. Rom sopun 5 wokisin. Rom sopun 6. Rom sopun 6 wokisin 5 me 6. Wokisin 5 a apasa, pokiten ach fiti Kraist non an we mano, sipwe pwan fiti non an we manausefan. 6, iwe sia sinei pwe manauach we nom a fiti Kraist ne mano won an we irapenges. Pun pokiten ach tipis epwe musono pun sisap chiwen nom fan nemenien tipis. Amen, amen. Nengeni. Kinisou ngeni Kot pwe ina usun met epwe wor non ekiekich kich aramas. Nupwen sia papatais iwe sia men nuku pwe ach tipis a musono. Iwe ina met Kraist a fori fan itach. Luk sopun 3 wokisin 7 me 8. Luk sopun 3 wokisin 7 me 8. Luk sopun 3 wokisin 7 me 8. Wokisin 7 a apasa, iwe ekkewe pwin aramas ra feino ren Jon pwe repwe patataisinir, pwe epwe patataisinir. Iwe a apasa ngenir, ami serepenit, io a erenikemi pwe oupwe tongeni su seni an Kot we song epwe mwittirito. Mwittirito. Ousano. Epwe mwittirito. Wokisin 8 a apasa, oupwe fori ekkewe mettoch repwe pwarata pwe oua aier seni ami kewe tipis. Nge ousap poputa ne apasa nefinemi pwe Abraham semenapemi. Upwe fen erenikemi pwe Kot mi tongeni fori mwirimwirin Abraham seni ekkei fau. Met ena wokisin ekkana ruu akkaewin a kapas usun pwe sipwe kun seni tipis? Ika met, ika emon a papatais epwe kun seni tipis. Iwe ekkan ir mwirimwirin Abraham, repwe ne chok era ir mwirimwirin Abraham a wor rer ewe pochokun. Ika met, ika ngang emon souneng nge ese wor ewe pochokun, sise kun seni tipis, iwe ina ewe osupwang. Emon sou sakau a chok sasakau, a chok sou ninni, a chok sou pout me ekkewe sokkopaten foffor mi ngau, nge epwe akkom kun sefan seni an tipis met a fori. Pun epwe papatais aier iwe a papatais non ach we Samon. Met kewe ru mettoch mi auchea ren an emon epwe papatais? Iei ei wokisin a men pwan auchea sipwe pwan anneasefani ika rongorong. Jon sopun 3 wokisin 5. Met ekkana ru mettoch mi auchea ren an emon epwe papatais? Fan iten ekkana ru mettoch. Iei epwe anneani, ika epwe anneani. Jon sopun 3 wokisin 2 a apasa. 5, 5. O, 5. Sopun 3 wokisin 5 a apasa. Jises a apasa ngeni, ewer upwe apasa ngonuk pwe esap wor emon epwe tongeni tonong non ewe mu Kot, ewe muun Kot. Ewe muun Kot, ika pwe ese up sefan ren konik. Konik me met? O ren ewe Ngun mi Pin. Ina. Ina wewen nupwen an Nikotimus churi Jises non ewe fansoun, Nikotimus a ereni Jises, met ngang upwe fori pun upwe kuna ewe manau? Iwe Jises a apasa, kopwe upsefan ren konik pwan ren ewe Ngun mi Fel. Auchean era pwe epwe tosefaninong, epwe upsefan, nge a apasa nge epwe ifa usun ai upwe upsefan, upwe upsefan seni inei we? Iwe, Jises a ereni pwe wesewesen auchean epwe wor ewe upsefan ren konik ren ewe Ngun mi Fel. Iwe ina wewen mi auchea, sisap tongeni mufeseni ewe papataisen konik me ewe Ngun mi Fel pun mi chok a kokko fengen papataisen konik, mi auchea emon epwe fiti Kraist ne mano, manausefan non ewe papataisen konik. Nge ewe papataisen Ngun mi Fel, ina met Ngun mi Fel mi chok angang non ekkewe fansoun me mwan tori ewe fansoun. Awewe chok me mwen ei sukun, ai sipwe chok awewe ren met sia fori. A wor ekkewe kumi ra wau ekkewe invitation, ika met? Iwe emon a anneani, o, iei sukun upwe mochen upwe kaeo ngeni. Ngang upwe mochen upwe no fiti pun upwe kaeo usun met tipen Kot ngeni non manauei. Feino, feino, me emon a pwan kuna mwirinon, ina usun pesen ena Ngun mi Fel. A pese ngenikich mettoch mi murinno sipwe fori. Pun ei aka church me mission ir ra awora ei plan. Ach sipwe feito pwe sipwe chufengen kaeo fengeni kapasen Kot. Ai chok nuku pwan iei tipen Kot. Ika met? Amen. Pwe sipwe chiechi fengen fan iten ewe kapasen Kot ika Ngun mi Fel a angang non ekkei otot meinisin pwe sipwe chufengen non ei fansoun. Iwe nupwen epwe wor ewe angangen papataisen konik epwe wor non wesinon ach kaeo. Sipwe fori usun met Paipen a apasa. Pun ion mi wesewesen epwe mefi usun ena tongen Kot non angangen ena upsefan, iwe sipwe chok awora fan iten ewe angangen Kot, fan iten ion an i a mochen pwan etiwa Jises non manauan. Sipwe fori pwe ina usun met Jises a apasa. Iwe era pwe mi auchea an emon epwe papatais ren an epwe pachenong non eu mwichefen. Sipwe nenengeni kan wokisin, Foffor sopun 2 wokisin 41 me 42, anneani nom. Foffor sopun 2 wokisin 41 me 42. Foffor sopun 2 wokisin 41 me 42 a apasa, chommong me leir ra luku an kapas o ra papataisino, iwe a repwe kan 3000 aramas ra pachengeni ewe mwich lon eu chok ran. Ra kakkaeo seni kouan parun, ra tipeeu fengen lon ar mwich, iwe ra mongo fengen me iotek fengen. Amen, amen. Iwe ina usun auchean ena wokisin epwe pwar ngenir pwe ewe mwichefen, ewe kumi ra afanafana kapasen Kot, a fakkun chommongono. Ika met, ra pachenong, ra papataisino, ra fokkun pwe mongo fengen, kon fengen, iotek, mwareiti Kot. Kolosia sopun 1 wokisin 18. Kolosia, ika Kolosia sopun 1 wokisin 18. Kolosia sopun 1 wokisin 18 a apasa, Kraist i mokuren inisin, ewe mwichipin. Iwe pwan i popun manauen ewe inis. I ewe Noun Kot mwanichi, ewe a manauata seni mano, pun i akkaewin non mettoch meinisin. Non ena Kolosia sopun 1 wokisin 18 era pwe Kraist i ewe head of the church. Nge ena translation era, Kraist ina ewe mokuren ewe mwichipin. Kapas eis, ifa ena mwichipin Kraist e head of? You know that, non fosun Chuuk. Meni ena mwich re ita ngenir mwichipin ikenai? Ina pwata ese tufich an emon epwe afanafana ngeni emon mi sinei pwe Kraist ina ewe mokuren ewe mwichipin. Ese era mwichipin, era church. Nge ita ururun pwe Kraist i mokuren ewe church, a men weires, pun ika sia era mwichefen, mwichipin, nge upwan menemenoch epwe era mwichefen in Protestant context. Nge ika sia era mwichipin, iwe a era pwe ewe mwich mi pin, re era pwe ina an Kraist ewe mwichipin non fonufan ika non Chuuk. Ina ewe true church ra apasa. Ami weweiti, Nge ina pwata era pwe Kraist i ewe head of the church. Ewe church, non ewe group, ir ra chufengen home church, ekkewe early Christian church group. Chommong ra afanafana, ra pachenong non ewe, ir ekkewe ra nikitu ren anneani ewe kapasen Kot me iotek fengen. Chechemeni pwe ena church sia kapas usun ikenai, e tou seni Rome. Protestant e tou seni pwan Catholic. I pwan emon chon Catholic me nom, emon monk. Iwe i ewe a winino a mina ewe Reform, Protestant ikenai. Ika met? Iwe meinisin namanam re tumunu ra era pwe ikenai ir kewe namanam chofona. Ese pung. Upwe ngenikemi ekkan eu me ru wokisin, pun oupwe nuku met ua erenikemi. Oupwe suk ngeni non puken Jon sopun 10 wokisin 8. Jon sopun 10 wokisin 8. Jon sopun 10 wokisin 8. Ika kena epwe anneani. Jon sopun 10 wokisin 8. Ir meinisin kewe ra komoto mwei ir chon sona me chon kafang. Nge kewe sip rese ausening ngenir. Amen, amen. Esap amen ren met? Nge sipwe weweiti. Nupwen sisap era pwe ekkewe ra kou, ika ina ewe ennet. Ika met? Nge ekkewe ra kou ir mi fet? Ir chon sona me met? Iwe, ina pwata usun sisap kapas won ekkana ra kou, pwe sisap fen pwan pwisin apasa. Pun Paipen a pwan era, ekkewe ra kou repwe fet? Kukumur. Nge ekkewe ir re kukumur repwe akkom. Nge auchean, met ei mwichefen, ewe mwichefen non ewe fansoun mwirin an Jises we no, eu kumi mi wesen faithful ngeni Kot. Pwan mochen ekkewe Rom mi nemeni fonufan non fansoun. Mi pwan pwisin wor ewe Roman Catholic Church. Nge ei kumi, ir chon Jews. Nge osupwang ir pwe chon Jews repwe riaffou Jises me ier ekkei, ina pwata ra scattered, ra toropas. Iwe chok kumi, kukkun kumi ei ra wesewesen achocho non Jises Kraist, re anneani kapasen Kot me iotek fansoun meinisin. Rese pwan kumi, fite kumi Jews, rese pwan fite kumien, ifan? Ewe Roman Catholic Church non Rome. Pwisin non ar kutta Kot non wenechar non manauer. Ina pwata mi auchea sipwe chok aucheani ewe kapasen Kot. Pun ennetin mwichefen ina pwe anneani non puken Pwarata. Ekkewe ir ra tongei Kot me anneani kapasen Kot non Pwarata kapas usun 13 wokisin 12, ina usun. Anneani ena Pwarata sopun 13 wokisin 12. Ikenai kana noun Kot. Pwarata sopun 12 wokisin 17. 17. Ewe dragon a fokkun song ren ewe fefin, iwe a feilo pwe epwe fiu ngeni mwirimwirin kewe, ir ekkewe meinisin ra aleasochisi an Kot kewe alluk o ra likitu ngeni ewe mi enlet a pwalo me ren Jises. Amen, amen. Ina ewe i mokuren Jises, ia mokuren ena mwichefen mi anneasochis ngeni Kot. Ai weweiti. Ese era pwe ekkewe ir ra anneasochis ngeni Kot, esap ir, ese wesen mak pwe Seventh Day Adventist, ese mak Catholic, ese mak Protestant. Ika met? Kich sa era kich Seventh Day Adventist pwe sia afanafana ewe kapasen Kot, ika met? Me ekkana marks mi wor rech. Nge sisap kon pwan boastful, sisap pwan sikasini ika sise manaueni ena kapas. Ika met? Ina wewen mi auchea. Sipwe nipwakoch ena afanafana, nge sipwe nipwakoch ena manaueni. Pun ina pisekin pwarata pwe wesewesen kich noun Kot. Kich ekkewe sia afanafana an Kot kewe annuk me pwan manaueni met ekkewe Kraist e erenikich sipwe manaueni. All right? Sisap chok chon achocho pun ena ua ete mwitir kokotiw, sia osupwang ren pokoi ka kukich meinisin. Nge ach sipwe achocho pek non met wesewesen ewe ennetin Kraist a mochen sipwe fori. Pwe me aramas chon Sus repwe nipwakoch, kich sipwe nipwakoch, pwe ekkewe Gentile repwe kapachenong, repwe sinei pwe wesewesen iei ewe tongen Kot mi nonnom ren noun Kot aramas ikenai. Iei epwe wor wesen ewe clean non manauach, seni non nukun, inside out. Esap ren ngang ua tufich senikemi meinisin. Pun kich ese pwan chon atoura, esap pwan kich sia pung senikemi. Nge auchean sipwe mamarino non ei manauen Kot. Ina auchean met sia kaeo seni ekkewe annuk meinisin Kot a pwar ngenikich pwe eu kinas, eu pisekin appiru sipwe kaeo seni. Pun ina ena sipwe afanafana o manaueni pun ekkewe mettoch meinisin epwe read by all men. Aramas repwe kuna pwe repwe ningeno Kot non met kich noun Kot ika met sia fori. 1 Korint sopun 12 wokisin 13, 13. 1 Korint sopun 12 wokisin 13. 1 Korint sopun 12 wokisin 13 a apasa: Iwe ina usun kich meinisin, ren Jews me ren Gentiles, chon fotek me aramas ngaseno, sia papataiseno me ren ewe emon chok Ngun non ei chok inis. Iwe Kot a fori pwe kich meinisin sipwe un seni ewe emon chok Ngun. Amen. Iwe ina amwararen ena ningen Kot non noun Kot kewe aramas. Ir ewe wesewesen ra mongo fengen, ra share fengen kapasen Kot, ra chiechi fengen, ina ewe mission Kot a ereni repwe fori, afanafana ewe kapasen Kot tori an Jises epwe niwin sefan. Amen. Matiu sopun 24 wokisin 14 a apasa, ewe gospel epwe preach, ewe kapasen Kot epwe afanafan ngeni unusen fonufan pun epwe fis pwe met? Ei pisekin pwarata. Pwata? Pun a kan ewe fansoun an Jises epwe niwin sefan. Amen. Amen. Ina met ena Kot e mochen epwe wor ekkesiwinin non manauach chon ei mwichefen me ekkewe ra rong ewe kapas won asepwan me ian. Pun Kot epwe angang non manauach pwe sia mochen, ika sia mochen sipwe tonong non ewe mwichefenin Kot, iei ei fansoun. Me ir ra tonong non mwichefen, Kot a pwan pwisin angang. Nge chechemeni pwe iei fansoun shaking. Pun ion pwe ne typhoon, nupwen epwe wor ewe shaking, chon me pochokun, hold on unto Jesus, tori Jises. Nge nupwen ewe typhoon mi wor ekkan niachimach, ekkan mi apwapwa, ra chok turutiw pwisin. Ina pwata en me ngang, chon rongorong ei kapas, sisap wata ach nukunuk won ewe church pastor, ika won ewe anparon, ika won ewe patere, pun epwe aramas usumi chok. Ika met? Nge ika wesewesen emon a fofot won Jises Kraist, ina ewe head of the church, esap ewe church ren ekkewe namanam me met, nge he's the head of the church, iwe ifan ewe church? Ousap emon me emon souneng, i, kich, ewe body of Christ. Kich ewe inisin Kraist. Ina pwata pwan sipwe kaeo non ekkei sokkun, ekkewe kaeo potono supwa me drugs, pun inisich ina ewe imwen fenin Kot. Met ena pwata emon epwe pachenong non ewe mwichefenin Kraist, ewe a era pwe i ina ewe mwichefenin Kraist, ese wor manauen ekkesiwin. Ika met? Pwe wesewesen ennetin noun ewe mwichefenin Kraist epwe wor ewe ekkesiwin inside out. Ina ewe wesewesen Kraist, an Kraist ewe mwichefen. Use sinei remi. Nge ua men pwan pwisin kan mefi ai noninen, ai pwan fen atapwanapwan, pwan ai pwisin sewasini. Ika pwe me kich sia era pwe kich noun Kot, nge sise manaueni. Ngenikich mo ena iei fansoun ach ekiek kich aramas ika met. Nge nupwen an Jises epwe niwin sefan, epwe ne wesewesen fatono ie kana noun Kot me esap ir noun Kot. Ika met. Ekkewe a wesen rech, a ekkesiwin manauer. Rese pwan chiwen nuokusiti mano me riaffou. Ika Kraist a apasa, kopwe feino, kopwe afanafana ngeni ekkewe fonu mi toau, mi kanoto me ian. Omusano, ngang ua kan sinei ikenai. Elder, I mention pwe era mi wor ei fonuen mission mi nom ina ran. A meni mi sinei, nengeni. Ika Kot a apasa, ika church, Chuukese group, oupwe pwan build another church in Inarajan. Ikewe ie, Elder mi kan nengeni. So what? It's okay. Nge there are challenges oupwe face. Me challenges ika fan iten Kot, ika met. Ach riaffou, ach weires me ach ngaseno a pwisin nom ren Kot. Nge wisach chok sipwe atoura ena kapas. Souk. Ruo. Sisipwe tori kana fonu mochunok. Non unusen ekkewe fonu non Nakun. Met sia fori ina osupwang. Fan chommong ua kan pwisin Kot anisi. Pun ngang chok akkanaemon pastor nge use tufich ngeni ngang akkanaemon. Ina pwata we need more men, women like you. Pwe sipwe fokkun sopweno ei angangen Kot. Foffor sopun 19, wokisin 2 ngeni 5. Foffor sopun 19, wokisin 2 ngeni 5. 2 me 5. 19 wokisin 2 ngeni 5 a apasa, Iwe a eisinir, Oua angei ewe Ngun mi Fel nupwen oua winiti chon luku? Ra ponueni, Am ause mwo rong pwe mi wor emon Ngun mi Fel. Paul a eis, Iwe met sokkun papatais oua angei? Ra ponueni, Ewe papatais an Jon. Paul a apasa, Ewe papatais an Jon fan asengesin chok ir ekkewe ra aier seni ar kewe tipis. Iwe a apasa ngeni ekkewe chon Israel pwe repwe nuku ewe emon epwe wareto mwirin, i Jises. Iwe ra rong ei poraus, ra papataisino fan itan ewe Samol Jises. Amen, amen, amen. Iwe, auchean met sipwe nengeni non wokisin. Ekkoch ra papatais nupwen Jon we. Ika met? Nge nupwen ra kuna Jises, iwe ina ra, iwe iei sipwe ne papatais fan itan. Ngang upwe erenikemi, use kuna non Paipen pwe Jises mi papataisini aramas. E chok noun ekkewe chon kaeo. Ekkewe chon kaeo minne re papatais, Jises ese papatais, e chok afanafana ewe kapas. Ai chok nuku mi wor popun. Pun epwe noun ekkewe chon kaeo, epwe noun kich chon afanafana ewe kapas. Amen, amen. Ina wisach ina. Atoura ena kapas nge ion mi nuku repwe papatais. Iei usun wisach, esap ren ach sia era pwe sia tufich seni fonufan me met. Nge iei wisach me ren Kot. Pwe sipwe afanafana, pun ion mi nuku repwe papatais fan iten Kot Sam, Kot Nau, Kot Ngun mi Fel. Ua men amwarar pwan ewe experience ai tori fonuach ewe pwapwa souk. Mi wor ai papatais. Iwe, mi kukkun ewe konik, ewe konik ina epwe chok, ina epwe chok ien non ika. Ien ika. Iwe ra ereni, nge pwe ifa usun ach sipwe papatais? Ua, don't worry. Ngun mi Fel epwe pwisin angang. Iwe ra eto, iwe a afanafana, ika pwe ua papatais, iwe epwe chok fotopukutiw. Fotopukutiw. Iwe, ua achemecheres, nei unusen chok, ua chok, rese chonut ar repwe tipw repwe set, men, pun mi rese ma pun mi kun ewe konik. Pwan ekkoch re papatais non me Filipin, ua pwan pwisin kuna re papataisi ekkewe chon konupus non Potirom. Sipwe pwan ioteki emon mwan upwe churi, am me mention ika, kewe ir mi mok. Pwan usun mi wor. Ir mi mochen papatais nge mi chok nom paradise won pet. Pwan ika ka angei ewe papataisen konik, ewe Ngun mi Fel, iwe a ina. Nge ke pwan angei ewe papataisen konik. Nge pwe ifa usun pwe God will find a way. Ika epwe chok wor pwan bathtub, ourata chok iwe, ekieu chok iwe, akkom non konik, ina pwan ewe angangen papatais. Ika met? Iwe, a men amwarar usun ningen Kot non ena fansoun. Iwe pwan met ua pwan sinei, pwan wor fonuach ina ua era, ewe ie, ewe pwan ie, a wor ewe angangen papatais, a pwan efeiochu ewe famini. Iwe ate, mosor ika mi nom nepi. Ua ate ewe Paipen iwe, ua ikenai a wor pwan ewe kukkunun fan, fan papatais me efeiochu ewe famini. Iwe a ro pwe are wesin ewe, nupwen ewe typhoon e tori souk ika met. Iwe are ewe ira, ika ewe ie wor ewe angangen papatais me efeiochun ewe famini, mi wesewesen uta ese turuno. Mwareiti Kot, ika met. Ina usun ei ningen Kot, nupwen an epwe angang non kich aramas, ach sipwe aporausa ei kapasen Kot. Kot mi angang non sokkopat, sisap weweiti ren ikenai. Nge ewe Ngun mi Fel mi fofot non manauach kich aramas. Mi oti anen ngaseno, anen riaffou. Sisap ren ach riaffou pun me ina me fouten ei fonufan. Nge ena chok ningen Kot ach sipwe atoura ena kapas a men auchea ngonuk me ngang. Pwe ina wisach sipwe atoura ngeni aramas pwe repwe nuku Jises, papatais fan iten ewe Sam, ewe Nau me Ngun mi Fel. Nupwen Paul a sossot an epwe witiwitino ren an epwe papatais, met ewe aurour a kawor ngeni? Foffor sopun 22 wokisin 16. Foffor sopun 22 wokisin 16. Foffor sopun 22 wokisin 16. Foffor sopun 22 wokisin 16 a apasa, a wor emon mwan itan Ananias. O, 16. A apasa, iwe met ia witiwiti, kopwe chok uta o papataiseno, iwe ren om iotek ngeni i om kewe tipis repwe musano. Nengeni met ena Paul a apasa. Met ka witiwiti non ei pwinin, ika Ngun mi Fel a pwan angang non netipom? Ika a kapas kopwe papatais, iei met ewe Ngun mi Fel a nuku epwe kapas ngonuk non ei pwinin. Met ka witiwiti? Nge kopwe papatais pun kopwe angei omusomusen met? Om tipis. Non ei Sapat epwe wor angangen papatais, ei epwe wesino ach sukun, enimu, sorotan a wor angangen papatais. Si fori ena pun me sipwe, epwe unusen ei afanafan. Wesino non ei ukukun ekkoch ua pwan achocho ngeni ne omochun ru me unungat nesen pun epwe wesino ei ukukun. Ita ururun unungat wik, nge fan iten kana ach tawe ngaw fengen. Sia chok achocho ngeni ei ukukun fansoun epwe omusano a katitiw. Nge ai chok nuku pwan ian ei fansoun sia nonnom fengen ren atoura ei kapas ika met. Kot epwe pwisin anisikemi. Oupwe kan pwan iotekiei ai pwe niwiniti Chuuk me ai famini non 26, nge sipwe no fesen non feiochun ewe Samon. Met ka witiwiti? Kopwe papatais pwe kopwe kuna omusomusen om tipis. Ifa usun an Kot mefi nupwen emon a papatais? Mark sopun 1 wokisin 11. Mark sopun 1 wokisin 11. Nge a kuna pwe anneani. Amen, amen. Ina usun ewe u seni nang, ewe Kot Sam, a nennetiw a kuna Noun we Anaemon Jises Kraist. A nonnom non ewe nenien papatais, ewe Ngun mi Fel a nom won mokuran. Ach nuku epwe chok pwan ina usun emon ikenai. A etiwa Jises Kraist epwene papatais, pwan iei ei pwapwa mi napanap non nang, ai chok nuku non met kapas Paipen a kapas usun. Pwe nupwen emon a papatais, a wor met? Pwapwa non nang. Amen, amen, amen. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot. Ina wewen mi auchea ach sipwe sinei wesewesen mi wor pwapwa napanap non nang. Luk sopun 15 wokisin 7, nupwen emon a aier o papatais. Luk sopun 15 wokisin 17. A apasa, upwe erenikemi pwe epwe pwan ina chok usun epwe wor pwapwa wachemuk lon lang ren emon chon tipis mi aier, lap seni ekkewe 99 aramas mi murinno ese wor lamwatan ar repwe aier. Kinisou Kot, pwan amen ngeni ena kapas. Pun wesewesen, wesetan mi wor pwapwa chapur non nang ren emon a aier seni an tipis. Ekkewe 99 ra aier. Jises e kon pwan tongei pun me ra fetan non ewe an. Nge wesewesen emon mi aier o upusefan feito ren Jises a fokkun wor ei pwapwa chapur non nang. Unungat mettoch mi auchea sipwe chechemeni nupwen met neseni non ei pwinin. Ewin, papatais, iei eu mettoch mi auchea ngeni emon souneng epwe fori. Ika met? Oruan, emon epwe nom fan ewe konik epwe papatais. Kapasen Greek, baptizo, wewen pwe baptizo ewe inis epwe nom fan konik. Fosun Merika baptize, pwan baptize epwe pwan nom fan konik. Kich chon Chuuk sia era met, sia era non Chuuk papatais ika met. Iwe ika sipwe fiti met Paipen era, iwe papatais meinisin epwe wor ewe papatais fan konik. Pwe sipwe fiti Kraist ne mano, pwan fiti non an we manausefan. Jises e papatais nupwen an ier fite? Ier fite? 30. Iwe pwan ier 30 nupwen epwe ututuno, a papatais. Ese pwan necessary, ese pwan namot epwe pwan ututuno pun nupwen chok ewe emon aramas a sinei usun tipis, ika pwe wor ewe kapas ika pwe tingor Kot epwe anisi, iwe a chok epwe ne tongeni wor ren ewe memef. Ina pwata ei papatais ra era papatais ren semirit, ese wor ar rongorong ewe kapasen Kot. Ese pwan tongeni nuku met ewe a afanafana ngeni. Non ei Sapat epwe pwan wor enimu, ina sipwe announcement pwe epwe wor child dedication, children dedication. Nge non ei Sapat epwe wor ena papatais. Iwe, kinisou chapur ngeni Kot ren auchean ei nesen. Iei wesewesen ei angangen upusefan. Ika emon a mochen etiwa Jises Kraist non manauan, iwe iei chok met oua witiwitino, oupwe upusefan ren konik pwan ren ewe Ngun mi Fel. Iei kapas a tou, Matiu sopun 20 wokisin 18, 19, afanafana kapasen Kot. Sia rong, sia share, ion me a pwan weweiti, ai chok nuku epwe ne pwisin nefino me Kot met ka finata. Ina pwata non ei pwinin ua mochen tingor non ach ewe Samon Jises Kraist. Sipwe rongorong ei kon ir repwe fori, nge epwe fis pwe eu conclusion non ei afanafan. Iwe sia rong nesen non ei pwinin nge ion a memef non netipan pwe epwe fiti angangen papatais, ouse mochen epwe feito mwaniei. Pwe epwe wor ach dedication, iotek fengen mwen ach sipwe no fesen. Nge sipwe pwan nuku iotek fan itemi pun ewe Ngun mi Fel epwe sinei ami ekiek. Tori non ei Sapat, pun epwe wor angangen papatais, oupwe become new creatures, minafon manau non Kraist. Amen. Ina auchean. Ouse mochen, ion a mochen epwe fiti ena angangen papatais ren angangen upusefan non Kraist, ren papataisen ewe konik me ewe Ngun mi Fel, ouse mochen, ousap pwan witiwitino, pwe iei chok fansoun. Pwan me ekkana repwe mochen, ika pwe ra sinei pwe ra towau seni Kot non ekkewe fansoun, pwan non ei Sapat sipwe pwan nuku pwe Kot ewe Ngun mi Fel epwe pwan angang netipen ion a mochen epwe pwan papatais sefan. Chechemeni papatais sefan ese wor ingawan. Ika met? Pun pwan ewe kokko sefan ngeni ewe aramas. Pun epwe pwan chu sefan me Kraist repwe eu chok. Pun epwe eu otot sefan. Kich aramas pok, kich aramas tipis. Mi wor rech ach sipwe ngau, nge ina ena sipwe feito ren Jises. Pun Pun i epwe asosokich. Sisap witiwiti ach sipwe take care of everything. A okay, esap feito ren Jises. Jises ese era, era pwe ami meinisin mi ochou ren pekus ren osemi, oupwe feito pun upwe asosokemi. Amen. Iwe ena asoso ese wor me nukun Jises Kraist. Ina pwata mi auchea sipwe an fengeni ewe kon. Nge ion a mefi pwe epwe wesewesen, ika epwe tingor Jises epwe anisi, epwe feito pwe ina ewe papatais fan itom. Mi monnota fan itom non ei Sapat, kinisou chapur. Sipwe an fengeni ena kon. Amen, amen, mwareiti Kot. Ei fansoun, ei fansoun mi wesewesen pin. Ei fansoun decision. Nefinom me Kot. Ua finata upwe eti Jises. Ua finata upwe eti Jises. Ua finata upwe eti Jises. Usap niwin, usap niwin. Feito, ion an ka mochen kopwe pwan tingor ngeni Jises epwe anisi non ei pwinin. Feito. Ika sipwe tapweto ngeni Jises. Upwe chok eti, ika sor chienei, upwe chok eti, usap niwin, usap niwin. Kesap pwan niuokus. Kesap pwan nengeni met aramas epwe ekieki fan itom. Nge ekieki usun met Kraist a fori fan itom won ewe irapenges. I a wesen mano fan itom. A pwang non poun me non pechen fan itom, pwan fan itach meinisin. Rongorong ngeni met me met ewe Ngun mi Fel non manauom non ei fansoun. Pun ei fansoun decision fan iten Kraist. Kopwe fori wesewesen fan iten Kraist. Esap pwan fan itei, fan iten emon non ei pwinin, wesewesen fan iten Kraist me. Ese mochen kopwe ngeni Kraist netipom na epwe kan wisen anisuk won. Feito, pwe sipwe iotek fengen. Kot epwe anisuk. Pun Ngun mi Fel epwe fokkun angang non netipach, netipom non ei pwinin. Tori non ei Sapat epwe wor angangen papatais fan itom non met ka finata non ei pwinin, epwe sinino non ei Sapat, epwe fokkun pwano. Ika sor chienei, ika sor chienei, upwe chok eti. Ika sor chienei, upwe chok eti. Upwe feito, ion an mi mochen, esap niuokus, esap pwan tipemwaramwar. Feito, iei chok otun fich. Chechemeni Paipen a era iei chok otun fich. Ika met, iei chok otun fich. Those who want just to sit around, you want to enjoy the baptism of the Holy Spirit and water, this Sabbath we're going to do the baptism in the baptismal grave in Agate Church, Agate Ocean. Sipwe mut ngeni Kot epwe angang netipom, kesap witiwitino. I have decided. I have decided to follow Jesus. Chechemeni pwe non ei fansoun Setan me Kraist ir mi angang, ewer. Ika pisepisan sipwe kuna mi angang. Ika epwe Kraist angang non netipom ren ewe Ngun mi Fel, feito. Feito ikei, sipwe iotek fengen. No turning back. Though no one joins me, though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. Ngeni Kraist. Feito ikei a pwarata usun netipom. A mochen ngeni Kraist manauom non ei fansoun. No turning back, no turning back. world, the world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me. Kesap pwan ekieki. No turning back. Ika ita kopwe etiwa Jises Kraist, kopwe, met ka pwe fori mwirin, Christ will fix that for you. Kraist epwe pwisin awora an sekining. Wisom, kopwe chok uta feito, iwe sipwe iotek fengen pun om finata non ei pwinin a men pwan auchea ngeni Kot, pwan ngenikich ach sipwe sinei met atotun ena fansoun papatais non ei Sapat. Ika mi chiwen wor ienan epwe feito, pwe sipwe iotek fengen mwen ach feino non ei pwinin, kose mochen uta o feito. Feito ren Jises non ei mesan pwe sipwe tongeni pwapwa fengen non ach Samon, sipwe pwan iotek fengen. Pun ena finata wesewesen ei finata mi och, kesap witiwitino. Kesap pwan era pwe pwan fan eu, pwe iei chok ei fansoun. Epwe wesen fatono non angangen papatais, ika met ka finata epwe ina. Kose mochen, pwan ngeni ekkana rese pwan uta non ei pwinin, a pwisin nonnom remi, me non ei Sapat, sipwe nuku pwe en ena mi chiwen wor ekiek non netipom, ika kopwe chok awora ena decision non ena ran, a pwisin nonnom reom. Iwe sipwe ne iotek fengen. Kinisou Kot Semem non nang, ren ei manau pochokun tufich meinisin ka fang ngenikich. Kinisou pun ka pwan erenikich usun auchean ewe papatais. Epwe wor ewe papataisen konik, pwan ren Ngun mi Fel, pwe sipwe weweiti me sinei usun met atong om kokkot ngenikich. Iei ei fansoun non ei saiwonon wik sia atoura ochu kukkun ach tongeni ngeni noum aramas non ei fansoun. Iwe ka pwan pwisin apasa sipwe feino afanafana ewe kapasen Kot, pun ion mi nuku repwe papataisino fan iten ewe Kot Sam, ewe Nau me Ngun mi Fel. Iwe kinisou ren ekkei ra uta fan mesom non ei pwinin. Pwan ekkewe ir chon mommot, Ngun mi Fel mi pwan pwisin kapas ngenir. Ika repwe pwan fiti ewe angangen papatais non ei Sapat, kose mochen pwan angang netiper. Anisikich meinisin, efeiochukich non ei pwinin. Kinisou maing fan itom Jises a tingor, kinisou chapur. Amen. Amen. Amen, amen.